Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Alag jaga bishi nishina, Zunheboto district bitor, Sutoho Government Middle School te bi teacher komti hua nimite ekta teacher ek bar te duita class chulabole lagia jani pai ase. Etu la digdari karne hodai sal school te students khan laga enrollment bi komti hoi thakia koi ase. Etu upor report ekta sabo. Ase Government Middle School kuntu Sutoho bosti te ase aru etu tu Zunheboto district laga Satoi range te thaka ekta bosti ase. Aji Hornbill TV yate present hoi kena apni khan ke aji laga story explain nokora agete ekta visuals mokhan dikhai lobo. Most of the time mokhan remote area te jai kena kineka school laga structure nohole bi school te kineka kineka grievances tate dikhai thake. But aji bi yate ekta ahi kena apni khan ke dikhabole thaka tu moi video journalist ke bhitor phale jabole kobo. Kote apni khan etia dikhibo kunuba teachers khan pora class loi ase duita part te, ekta part te left te ekta part ase aru right te ekta part ase. Apni khan bhabibo itu ektai class ase, ekjon teacher pora tate run kori ase. But afsos pora moi ekta apni ke koi dibo, itu tu ekta room te, classroom te duita class laga class jai ase. Aru itu laga upor te ki ki problem takhan face kori ase due to shortage of teacher, ekta teacher porai ekta room te duita class porai kene thaka mokhan establishment short apni khan ke dekhai ase. To yate another problem ki ase, plus itu sector te janibole head teacher mokhan logote thakibo. Aji head teacher logote, sir, sorry for inconvenience. Ami aji apni khan la school te pahunchi kena ekta khobor jani pa tu classroom ekta ase, hoile bi yate apni khan duita class laga teacher kuri ase. Due to shortage of teacher, apni khan bishi problem face kuri ase. Aru eneka kuri kena thaka karne apni khan korat kam te bi bishi bhag difficulties ahi ase. Etu upor te apni ki kobo? Ami khan eneka ase. Etia ami khan GMS Sutoho te pasta teacher ekla ase. Etu bi primary teacher khan ekla ase. Etu pra ami khan 10 classrooms ase. Etu bitor te five teachers ekla ase. Etu pra ami khan ekta teacher te duita duita classroom run kuri ase. Etu pra class A and B tu combine kuri kena choli ase etia. Sir, eneka kora time te apni khan bi difficulties ahi kene thakibo. To etu apni khan previous time te kineka kineka apni khan ke government ke appeal kuri kena ase, eku response paise ne pa nai? Ami khan way back in 2022 and 23, ami khan head of department ke letter pathai kena ase, hoile bi etia tak bi eku response aha nai etia tak bi. To total teachers apni khan five e ase? Hoi, etu bi primary teachers ami khan pas jone ase etia. Acha, subject wise to specific teacher to nai? Specific teacher ekta bi nai, subject teacher, GT teacher ekta bi nai, Hindi teacher nai, maths teacher nai, science teacher nai. Aro ami khan pas jon ekla ase, etu ase. Apuni sir yate head teacher ase na? Hoi, ami yate teacher in charge kuri kena ase. Acha, etu khali Sutoho te etu problem face korai nohoi, Nagaland laga besi bhag remote area te eneka picture apni khan dikhibole pabo. Ekta kotha afsos ase, kunuba jaga te mokhan besi bhag time te jai kene enrollment hisab te teacher bi besi thaka dekhe, but kunuba jaga te recommendation thaka hisab te tu teachers nathake. To moi age te ekbar jai kena aru ekta room dikhai dibo, kote apni khan dikhibole paribo. Etu Sutoho bosti te thaka Government Middle School laga ekta alag moi classroom dikhai ase. Etu bi ekta classroom ase. Etu classroom aru left te mokhan ahi kene ekta classroom dekhabo. Etu bi ekta classroom ase, but yate bi same condition, ekta teacher pora he run kuribole ulai, because due to shortage of teacher. Etu laga opor te sir ekjon ase, moi tai ke bi ekta hudi sabo. To sir, ami khan ahi kene yate jani paise ki apni khan Satoi range te thaka ekta remote area te thaka ekta village te etu government school te apni khan porhai ase. Due to shortage of teacher, khali pasjon pora apni khan pura school tu cover kuri ase aru specific teacher tu nai, subject teacher bi nai. To kina kina problem face kuri ase apni khan Hornbill TV la viewers khan ke kobo lage aru itu laga kotha tu apni khan previous government ke letter likha time te kiba response paise ne pa nai? Ami khan government higher up ke ami khan approach kurishe, hoile bi etia tok tu eku response aha nai. Aro ami khan primary teacher pas jon pura classroom 10 cover kura ase. Aro ami khan government ke approach kura tu ami khan etia Hornbill TV khan ke bishi thank you di ase. Aro yate ami khan dekhia nishina yate ami khan ekta master pura duita classroom cover kura ase. Etu higher ups khan pura ami khan ke motob dile bishi khushi pabo koi kena ami on behalf of ekta teacher kuri kena ami government ke approach kura ase. Thank you. Aru etu ase innocent students khan ase. Takhan aji laga generation, kali laga desh laga future khan thaka ase. But education to basement, foundation te eneka takhan dukh pale future te takhan bi keneka survive kuribo, nohole future te bi keneka jabo, eneka different kind of obstacle thaka. Etu upor te Govt of Nagaland to as soon as possible moikhan concern authority aru education department te thaka higher ups ke ekta request kuribole mon. Satoi range te 11 villages ase. 11 villages bhitor te itu government middle school kuntu Chotoho bosti te moikhan pahunchi kene ase. Pasjon teacher aru ekta room te duita duita class loi kene thaka moikhan aji witness kuribole paise. Aru Nagaland te itu khan ami khan berai thaka time te besibhag jaga te kunuba tu teacher tu besibhag bi thaka dekhe. But eneka remote area te tu this kind of problem tu common problem nisna hoi kene jai ase. Aru itu laga school te ki ki another grievances khan ase, itu upor te executive khan thaki ase, takhan logote bi itu laga upor te ekbar discuss kuribo aru apni khan logote share kuribo. Satoi range te thaka ekta village kuntu Chotoho village, ami laga piche te apuni government middle school laga banner dekhi ase. Aru 1965 te establish hua ekta school, kuntu ekta remote area te ase. Aji moikhan logote teachers khan thakibo aru parents khan bi thakibo, aru takhan bi itu school te ki ki grievances ase, itu upor te ekbar kotha kuribo. Aru aji moi yate ahi kene witness kuribole pa tu besibhag remote area te keneka moikhan Hornbill TV pora shortage of teacher itu khan dekhai thake, same ekta common problem yate bi dekhi ase. To itu upor te serially moi sir khan ke olop olop hudi sabo. To sir, aji moikhan dekha pa, yate dekhi kene thaka tu shortage of teachers hua karne apni khan ekta room te duita class loi jai ase, aru ekta duita class bi ekjon teacher pora run kuri ase, eneka dekhi ase. To another side te ki ki grievances ase, itu ekbar overall apni khan bi largest viewers khan ke janabo lage. Acha, first of all, Hornbill TV ke bishi thanks di ase, iman dur hoile bi ahi dia karne. Ami GMS Chotoho te head teacher in charge kuri kena bohi ase. Etia ami khan at present etia enrollment tu 2026 te enrollment tu 63 te ase etia. Aro staff tu ami khan yate pas jon he ase etia. Classroom 10 ta ase, aro staff tu pas jon he ase. And then Mount Chingkhu Progressive Society para duita staff ke salary di kena ami khan ke modot kuribole di ase etia. Aru aji moikhan ekta janibole pa tu apni khan government authority ke bi besibhag letter likhi kena ase, hoile bi letter likha pisote tai khan tu apni khan ke hodai enrollment tu uthabi koi, but at the same time parents khan ketia admission kuribole ahe, itu time te apni khan ke, apni khan laga teachers facilities ki ki ase, teacher tu shortage ase na, subject wise teacher ase na, itu khan apni khan ke hudhe. Itu time te apni khan parents aru teachers bhitor te ekta communication satisfied nohua laga ekta kotha ase. Parents khan tu school te teacher nathakile kile yate admission kuribo kuri kena bahar te loi ja laga bi kahani tu yate ase. Itu upor te apni ki kobo? Etia eneka ase, kunba parents tu ahi kena maths teacher ase na nai, science teacher ase na nai, Hindi teacher ase na nai koi kena hudi kena ami khan tu etia tu nai, itu para nai koile tu kunba parents tu bacha ani kena aro back lui jai, eneka ase. Aro itu para ami kobole thaka tu department ke joldi teacher deploy kuri dile tu bhal ase koi kena janai di ase. Thank you. Aro sir ekjon moikhan logote ase. Sir, itu problem upor te apni laga bi opinion ki hobo? Kile mane government te apni khan appeal kuribo, takhan tu enrollment tu he uthabi koi. But at the same time, parents khan ahi kene yate ki ki teacher ase nai etu huda time te, etu aru government aru parents la kotha bhitor te huge gaps ulai. Etu upor te ki kobo? Ami khan etia koa nishina, ami khan head teacher koa nishina, hoi, ami khan student enrollment tu koa nishina bosti te ase etu tu. Ami khan etia class nursery up to class 8 ase. Tu student enrollment bi iman kamti tu nahoi. Etu para ami khan kobole thakia tu enrollment is there. Aro ami khan due to shortage of teacher, ami khan teacher khan bishi problem face kura ase. Etu para ami khan koa nishina, ami khan ekta master para duita room te jabole hoi jai. Tu 15, 15 minutes, etu tu bacha khan ekdam hikabole bi napare. Bujibo, tai khan bi na bujai, na buje. 15 minutes tu, etu 15, 20 minutes para ami khan master kuri kena ahe ase, etu tu ekdam dikdar ase. Etu karone ami khan higher ups ke motob manga tu then and then ami khan etia lagia nishina. Zunheboto te thakia Bloomfield Hill Higher Secondary School pra Saturday te takhan la literary program organize kurise, Stride with Visionary laga theme chulai kena. Ete Sumi Baptist Church la Assistant Pastor Children Bholi Jimo pra special guest aru theme speaker aise. Jimo pra theme laga upor koise, etu matlab to confidence pra age jabole aru vision pura kuribole karne contribute kuribole ase koise. Tai pra students khan ke opportunities aru challenges thaka dunia te jabole encourage kuri kena takhan ke guide kurise. Tai koise time management tu bishi valuable gift ekta ase, kile mane etu ekbar jaile kitia bi wapas nahibo. School principal Hekato Sema pra janaise, age te school ke Kiddies Lane School mati thakise aru 18 saal piche te naam change kuri dise. I want to leave you with a few thoughts that may guide you along the way. If you want to stride ahead, the first thing that will take you ahead is, the first point is your time management. Time management. Time is one of the most valuable gifts you will ever have. Once it passes, it never returns. So, learn to respect it, manage it, and use wisely. Do not wait for the right moment to begin something important. You start now with whatever you have. Every small, consistent effort every day can lead you to great achievement. Remember, those who value time are the ones who shape their future. Point number 2, stand on your word. Stand on your word. Promises and dreams have no value unless they are followed by actions. Let your word carry the truth and let your action reflect your intentions. When you say you will do it something, commit to it with sincerity and discipline. This habit alone will set you apart in life. Point number 3, be the doer of your thought. Be the doer of your thought. Do not just think about success, but you will have to work for it. Do not just speak about change, but create it. The world belongs to those who act, who try, and who persist it, even when the path is difficult. Point number 4, carry this mindset with you. Carry this mindset with you. Stay true to your word, stay strong in your actions, and never stop striving to become better. Whatever you do, do with all your heart. Never feel ashamed of doing something, any kind of work. It may be big or small, but it will take you somewhere far someday. No task is insignificant if it is honest and done with sincerity. The world respects those who are willing to learn, to try, and to contribute. No matter how humble the beginning may be, every success story starts with small steps. So my question to all the students is, are your vision in which you are striving will take you far someday and become somebody? Or are you still striving aimlessly without any vision which will make you zero someday? Choose wisely. Point number 5. Always remember this in life. Life journey as a student will not always be easy or smooth as you vision. There will be obstacles, failures, and moments of doubt. But don't let this discourage you. Work hard, stay determined, and believe in yourself. Believe in your ability to rise again. Hard work is not just about achieving success. It's about building character, discipline, and resilience. As you strive with vision in life, carry with you the values you learn, the respect, responsibility, and perseverance. Be kind to others, be honest in your actions, and never stop striving. Above all, trust in the Lord with all your heart. Proverbs chapter 3, verse 5. Go out into the world with confidence, make your school and your parents proud, and most importantly, make your life meaningful. Stand firm and keep walking. Never stop yourself from moving ahead. I want to leave you all with this famous quotation by Martin Luther King Jr. If you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But by all means, keep moving. Mon Police pra aji Tizit te Aolan Project la phase 2 launch kuri dise. Etu project pra district te security bhal kuribole CCTV jaga sob te dhali ase. Konyak laga bhasha te Aolan matlab eagle ase, kuntu pra vigilance, sharp vision aro proactive surveillance symbolize kure. Jua sal Mon town te phase 1 launch kuri dise aro etu bar phase 2 te Tizit te bishi bhal quality AI based CCTV logo advanced night vision surveillance systems bi thaki ase. Etu nimite SDPO office Tizit te ekta dedicated control room banai kena ase, real time monitoring aru quick response nimite. Etu surveillance network to eneka design kurise ki Assam aru Arunachal Pradesh logote connect kuria key interstate entry aru exit point khan, junction, major arterial aru diversion route sob te cover kuri kena ase. Ete pra Tizit Naganimora area te high movement corridors te monitor kuri thakibole paribo. To itaka ase itya la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.